Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Siba Tawil deka bulih enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau Toh Puan Dato Petinggi Fauziah Mohamad Sanusi nerima penuai basa ari Profesor Dato Sri Doktor Mike KS Chan begulai enggau Dato Colin Chai sereta deligit ba rumah seduai ari empat. Profesor Dato Sri Doktor Mike nya mega siku saintis, pemansik enggau pengarang ti tebilang ba renggat entarabansa sereta diaku nyadi pemungkal ba bidang pansik sel stem, imunologi enggau perubat biogeneratif. Randau nya nyadi pelasar bedua penemu bekaul pemansang pelajar tinggi, pengelebih inovasyen, pansik sereta bekunsi penemu dikena negap pemansang modal mensia enggau pengelantang komuniti. Kededua raban mega nyerungkai pengulih kerejasama strategik ti ulih nyungkak pelajar, pansik enggau penau di Sarawak. Ba randau nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega ngemeratka pemesai guna inisiatif meransang budaya penemu, inovasyen enggau pansik nyadi penyungkak pemansang nengeri dudi hari. Berita nangkan nya, lima rumah panjai ba Kunsil Negeri Dun Bukit Saban nerima mayuh agi belanja ti dikemendar Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugamba serimbai program ngabang Gawai Diak kena hari tiga. Penemuai hari kedua serimbai Gawai Dayak nya enggau Rumah Panjai Bangkit Rembai Baru, Rumah Panjai Suri Tengah, Rumah Panjai Menyalin Baru, Rumah Panjai Babu, Kerangan enggau Rumah Panjai Inar. Ba penemuai nya, Datuk Amar Douglas Uggah ti mega Kaban Kunsil Negeri Adung Bukit Saban ngemendar agih belanja sepenyampau 10,000 ringgit ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, ungkup tetiap rumah panjai ti dilawa seraya Gerempung Indu Tetiap Rumah Panjai mega nerima agih belanja 5,000 ringgit kelai sukung ngagai tuai rumah ngabang Gawai tu. Iya mega ngemendar bantu nengah Program Nyeruri Rumah Rayat Serantak Sarawak, PPRMS, sepenyampau 5,000 ringgit ungkup tiap ruang bilik ba Rumah Panjai Bangkit Rembai Baru enggau Rumah Panjai Suri Tengah ungkup tuju nyeruri rumah. Ba Rumah Panjai Suri Tengah agi belanja tambah sepenyampau 20,000 ringgit dikemendar dikena nyeruri sistem parit pengelantang peranak. Nangka nya, peranak Rumah Panjai Menyalin Baru nerima agih belanja sepenyampau 5,000 ringgit ungkup tiap 25 ruang bilik dikena nyeruri rumah nengah Ejensi Pemansang Bagi Menua Betong, BDDA. Rumah Panjai Babu, Kerangan, iya mega ngemendar agih belanja 50,000 ringgit dikena ngaga stor gerempung indu ti deka dikena nyadi endur nyimpan kereban enggau barang komuniti. Maya bejaku, Datuk Amar Douglas Uggah nyemetak madahka pengeran terus bekerejasama enggau Kaban Parlimen Betong, Datuk Doktor Richard Rapu, nentuka pemansang enggau pengelantang rayat di Bukit Saban terus diperati. Ku iya, Perintah Sarawak naka ulih berundingka bemacham inisiatif nambah tikas sosioekonomi rayat nyengkaum nengah sektor betanam betupi ti ulih nambah penatai pemisi peranak menua pesisir. Nguing ngagai berita bukai. Asil pupu jual negeri SST Sarawak disadang manggai 5.3 bilion ringgit taun tu lalu nya nyata mandangka pemujur negeri tu nagih enggau bejalaika hak ke bisi ba Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Ku Hian madah asil ari bejalaika SST ke suba mayuh disangkal diatu nyadi entara pemansut penatai pemisi negeri lalu ngasuh mayuh agi pemaik diterima rakyat. Iya nerang asil SST Sarawak manggai 3.9 bilion ringgit taun nyin tadi seraya taun tu disadang ngelui ari 5.3 bilion ringgit. Iya nyebut pekara nya lebuh bejaku ba pengerami makai lemai ngintu genap taun ke-42 Parti Sati Rayat Sarawak SUPP Pampang Pendin enggau ngintu genap taun ke-67 SUPP ari empat. Iya mega nerang asil nya ila deka diberi baru ngagai rayat nengah pelajar, servis, pengerai enggau pemansang infrastruktur. Datuk Amar Doktor Sim madah pemujur nya ukai datai tekala nya tang asil pengeransing Sarawak nagih hak ba MA 63 nyengkaum autonomi pelajar, autonomi pengerai enggau autonomi ekonomi. Ku iya, nyau mayuh agi ngeleda ke MA 63 diatu asil ari pengeran raban ke udah lama bejalaika pansik asal, dokumen sejarah enggau agih undang-undang bekaul kelimpah berani nagih ngagai perintah besai. Lalu Sarawak diatu ba jalai pemadung ke nuju pemansang ke tegap agi dengan pengawa ti dikumbai peluang generasi ke patut dikena manah rakyat negeri tu. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian madah, peluang ke jarang bisiknya datai maya Sarawak majak entah penduduk ari sukut ekonomi, hak majak dikamat serta pemansang negeri deras. Aku ia pemujurnya patut disukung penegap politik ngau penyerakup rakyat ngambil Sarawak oleh majak nyingkang maju serta nyapai juluk pemansang tempoh panjai. Yang nyebut perkaranya lalu berjaku ba pengerami makan lemai ngintu 6 tahun ke-42 Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP Pampang Pendin ngau ngintu 6 tahun ke-67 SUPP hari 4. Ngenang pasal pemansang menua Pendin, ia ke megak Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawal Rumah ngau Perintah Lokal Sarawak, ngenang sejarah berjalai ke skim pengentar pendiau baru, kalau dikemudi nia apa ya, kalau nya aku ia udah mujur ngubah penghidup mayuh ruang bilik serantak. Yang megak madah ke diri andal ke genturuan Taman Kenyalang oleh ngasih baru pemansang ke deras agi dudi ari. Aku ia Taman Kenyalang kalanya dia cuan pemansang genturung rumah murah kemujur di Sarawak, tang nyau majak lubah beberapa puluh tahun ke udah ngujung ke menuanya majak tinggal dibanding menua bukai. Nyak lai ia ngarap ke rakyat majak meri pengandal ngau peluang ngambil pengawal pemansang bak menuanya oleh ditambah ungkup pengelantang rebak dudi. Seraya semangat penyerakup ngau pengelantang ti dikemeran ke rakyat pupu bangsa di Sarawak terus nyadi tiang penegak politik, pemansang ekonomi serta pemansang negeri ti meruan. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian madah budaya penghidup peranak rumah panjai ti dikemeran pengawal bergulai ngau belak berbahasa ke pengandiri mandang ke peneguh penyerakup rakyat di negeri tu ti mesti terus dijaga nentu ke Sarawak meruan maju ngau lantang manggai tahun 2030. Yang madah munyinya ba program penemuai bergulai ngau Duta Besar Republik Rakyat China ke Malaysia Ouyang Yujing ngagai rumah Joseph Abed di Bawang Asan kena hari 3. Datuk Amar Dr. Sim megak madah penegap ti diasai ke Sarawak dia tu nentu ke perintah negeri berjalai ke mayu peruja pemansang serta inisiatif ti meri pemayat terus ngagai rakyat. Aku ia tahun tu aja perintah Sarawak berjalai ke peruja pemansang berungkus RM9 bilion kelimpah nampung mayu bantu ngagai rakyat yang kau berbidang pelajar ngau pengelantang. Nambahkannya, ia ti megak Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawal Rumah ngau Perintah Lokal Sarawak, Madah penemuai Oyang ke Rumah Panjai Serimbai Pengerami Gawai Dayak, Mandang ke Sarawak majak diaku tikas antarabangsa. Aku ia dutanya sebenar tu kalau ngatur penemuai ke Kuching ngau Miri tak milih nemuai ke Bintulu ngau Sibu. Maya pengerami gawai tahun tu ngambil berarti ke diri budaya serta penghidup komuniti Sarawak. Lalu tu berita ke penudi. Projek jalai semen berungkus RM200,000 di rumah Weng Nanga Sepurau Mujong dekat meri pemayak ngagai peranak menua ngau nambah fasiliti penyambung serta akses ngagai endur ngelingitnya. Sapit Menteri Digital Tim Megak Kaban Parlimen Hulu Rajang, Dato' Wilson Ugak Kumbong Mada, projeknya mandang ke Pengeran Perintah Sarawak nyedia perengkaguna pemun ti menyana agi ngagai komuniti menua pesisir ngau menua ulu. Yang mada perintah dekat terus berjalai ke mayu macam projek pemansang dikena ngubah tikas hidup rakyat serta nentu ke infrastruktur oleh diasai ke serap komuniti. Yang nyebut jakunya ba pengah berjadi projeknya hari 3. Kelimpah berjadi projek jalan semennya, ia megak nyuak ke geran sepenyampau RM30,000 ngagai komuniti menua dikena nyukung pejalai aktiviti komuniti ngau pemansang komuniti. Hari penyampaunya RM20,000 diagih ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK serta RM10,000 dak diagih ngagai Gerempung Indo. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban, boleh ngaku Sima Tawil. Sebenarnya ujung ke berita, ada kita sama like, share, dan follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my dengan Ukas channel di YouTube untuk berita apa baru di Sarawak. Ujung ke Buletin Ukas dengan bedak perami makin lemai, ngintu 6 tahun ke-42 Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP, Pampang Pendin, ngau ngintu 6 tahun ke-67 SUPP R4. Ukas, #saluran informasi rakyat. Selamat ngalih hari.